Nu pawl zapi Pathian biaknak ah dai tein ṭhu an timi kha na rel bal lo maw? Ha? Nan rel bal lo maw? Bible ah ti khan na hmu lo maw? Korin na rel lo maw? Nu hi dai tein kan ṭhut piak u law atu chan revival hi a tlau dih le. Nan music hi dawh tein kan tum piak u. Tho len zong a tho khawh ka si lo timi hla phun music kha tum loin Bawipa Pathian timi hla kha kan sak piak u law nan revival hi a tlau dih le. A ruang cu revival tak a si lo caah a si. Hallelujah. Pathian minung hna thazaang pek kan duh hna. Siasal biak le lam hi chi le khuai bantukin a kal zungzalmi pahnih unau an si. Siasal biaknak paohpaoh ah lam a um lonak siasal biak khoika hmanh ah na hmu lai lo. Boda bata siasal bia min si lam um Hindu lam siasal biak paohpaoh hi lam hi siasal biak le lam hi a thuam thil bak a si. Na fiang maw? Nan ṭhom nawn hi teh. Nan ṭhom nawn hi pum a dih khan a duhmi tang ta u. Bible na ngei ve ko kha. Lai tein i suai nuai khawh si. Vawlei cung siasal biaknak paohpaoh hi lam he a kal ṭi zungzal ti na thih hlan lo va philh hlah. Bible ka ngei i van ṭhat si ngei hlah ning la nan ka thah deng hnga. Hallelujah. Bible ka ngeihmi a ṭha tuk. Kei cu Bible pakhat te lawng ka ngei. A dang hngalmi ka ngei lo. Scientist kong zong ka hal lo, zei kong zong ka hal lo. Bible fangfak te hi cu na duh ahcun a caan caan ahcun ka hal ve tawn ko. Khrihfa biaknak hi vawlei cungah lam ai tel lomi biaknak a si. Nai hrawng cikua tu hin Khrihfabu chungah lam a lut ti hi Khrihfabu tuanbia zong in kan chimh. Hlanlio Khrihfabu an rak dir ah hin mitthli nun thisen he rian an rak ṭuan. Pathian an rak thangṭhat ah hin upat ṭihzahnak bak he Pathian an bia. An i pumh te hna hi suimilam paruk te hna si. Paruk cu in pumhpi tuah hna usih nan kan chuahtak dih le. Nan nih Pathian thangṭhat tam cu a nuam zawng lawng pei nan duh ko cu. Revival a tla na ti chap bai rih. Bible i revival timi hi mu Thlarau nih kan thinlung a control i kan sual kan i hmuh i Bawipa lei kan kir khi pei revival ti si ko cu. Cet phut i khok phut i lam khi revival si tung lo. I asinain cuti ka ti tikah a lam le a cawl rumro a doh tiah maw ka hmuh piak hoi lai ci ding toto pin hlasak hi a si hrimhrim a si lo. Makha pawl kha kan timi si lo eh, kan timi si lo eh. Hla na sak ah nung ten sa cawl ho nih hen hla na sak tikah na ke hi pe khat tlawng na hlat lai ti an ti bal. Zalong ten cawl hen. Asinain kan ti tawnmi cu a lam rumro kan in suaimi hna le kan in fialmi hna i paih u, i paih u kan ti. Zei paih dah si makha kha kan ti bia tu khi fawh si. Amen, amen. Siasal an biak popo ah hin lam um zungzal. Lam loin siasal biak khawh si lo. Nan nan lam poah khan siasal biak si ka tinak si lo nain siasal biaknak nih lam a thuam thil si ti kha ka vun chim bia ka si. Nan duh ahcun vun zuk pah te ko lo. Rengkun ah Boda bata pui an nei i mah cun nubu pawl kha, nubu kan ti ve lai cu ti, nubu pawl kha uniform na hruk i an lam i Laitlang nubu ka lung ah nan chuah ning cu khat bak te kha si. Asinain tha kan pek lomi cu hlasak hi ngong tem tum le thom tem tum i um i nun ai tel lomi hlasak kha kan timi a si hrimhrim lo. Nung tein Pathian thangṭhat ding si. Tuzan te hna nan hlasak a ṭhat ning kha a zei he soi awk um ai dawh kho ning kan nun bak in la kan sa a nuamh khawh ning kha bantuk praise and worship kha video zei la vawlei cungah tampi kha hanu maka kha i cawn cio hna seh. Amen. Cucaah cun tlanghram ah cun siasal cun bia i an lam ciammam. Moses kha thinhung tuk i revival cu lam rak si seh law Moses ai nuam tuk. Oh, revival, Bawipa, revival pei tlung cu rak ti hnga. Nemmam cu a thinhung tuk i a lungtlap cu khuai i a kawh hna i nan sui cawfa hi mei ah raw law a dip vialte kha nan din dih lai ti hna. A rawhter hna i a dip vialte kha a dinter dih hna. A dinter dih hna pinah a tanglei ah khan thlam kip ah khan a pumh hna i a au i Levi mi pawl kha Moses cu a au i tutan ah hin Jehovah Pathian lei hodah ral ka do lai ka dir lai timi mi zeidah nan si tiah a ti hna i Jehovah lei ah ka ṭang lai a timi paohpaoh ka sinah ra u siasal biami paohpaoh kha khattale ka luah ti hna i Levi mi vialte kha Moses lei ah khan an ra. Moses nih Levi mi vialte kha kha nan vainam kha i chuah dih u law siasal a biami thlam kip ah khan va lut u law ahohmanh zuah lo khan an hngawng va phet dih hna u. An hngawng an pheh ciammam hna i thong thum bak minute tlawmpal te an hngawng Levi mi nih an pheh hna. Zei ruangah? Siasal an biaknak Pathian thinhunnak mei a kangh caah a si. Pathian minung hna kannih zong voi tampi cu siasal kan hngalh lo hin kan bia lengmang ve.